Maria. Jadi nuaeng asa dos rohanta. Jadi dohot on di hamu hulahulanami, Simanjuntak, Siahaan, Simangunsong, sisada tortor ma hita ate, angka rajanami. Sisada tortor ma hita. Ala mamereng situasi hita muse. Olo, tulang. Jadi, amangboru. Olo, tulang. Dison tangkas nang berengmu tampak do hami jongjong. Suhutmu Tampubolon dohot di hulahulanami Simanjuntak, Sitohang dohot Simangunsong. I ma di acara mangadopi panortoron. Ala tangkas do diboan hamu uninguningan di na laho mamerengkon pestanta on, anggiat ma tutu di na mamungka sahat tu na mangujungi annon ulaonta on, marujung di bagasan roha, marujung nang di bagasan dame na sian Gabe, tulang. Olo, tulang. Asa raja ni amangboru, dison parjolo dohononnami. Otik so dia annon di na tarpatupa hami di dalan mameme di borunami dohot di helanami, las ma rohamu. Parjolo dohononnami di helanami dohot di borunami. Di ho boru dohot ho hela. Sian hami hulahulamu Tampubolon di las ni rohanami. Di naung tangkas nangkin nang manjalo pasupasu parbagason parsaripeon i ho boru dohot ho hela. Jadi marhite i las ni rohanami. Songon dia pe annon na tarpatupa hami, hami angka tulangmu, ompungmu, ibotomu, unang nilai na bereng, pangkorhonna do. Dalan pangidoannami, tangiangnami tu Amanta Martua Debata. Adong didok natuatua, di na mamungka rumah tangga na baru on, molo tung pe marsipiring salusi, marsigalan salusi, na boi annon pangkeonmu di parserahan i, diparbisuhi Tuhan ma ho, hela dohot ho boru, di na mambentuk rumah tangga i. Asa anggiat rumah tanggamu keluarga sitiruon, keluarga las ni roha, di jolo ni natuatua, tarlumobi ma nang di jolo ni Tuhanta. Asa di ho hela dohot ho boru, sombu ma siholmu, las ma roham, ala dison do hami saluhutna, lumobi sian amangtuam, sian udam, sian ibotom, di mangadopi pestam on, tangiangkon ma Tuhan i, anggiat tu angka ganjangna umur ni on, bapatuam on, na boi parbelawan di bagasan na horas sehat, boi tongtong tu angka ari na mangihut, di bagasan las ni roha, dohot hahipason pajumpang hita tu angka ulaon na mangihut. Asa pe nuaeng di hamu pamoruonnami. Olo, tulang. Di haroronami, so tung nilaina i bereng hamu. Olo, gabe, tulang. Gabe, tulang. Olo. Anggiat ma diparbisuhi Tuhan, dipasupasu Tuhan, lumobi ma di helanami dohot borunami di na laho mangkehon i tu ginjang ni ari. Olo, tulang. Asa nuaeng pe amang parmusiknami, di na laho manortor hami, i ma parjolo gokhonnami gondang mula, gondang somba. Asa marmula gabe, marmula jadi, marmula horas, di panggabeon, di hahorason, di hasangapon, sipasahaton ni Amanta Martua, ndang ma di hami gondang mula, pamulang ma tu gondang somba i. Gabe. Tingki on ho mauliatehon hami ma jo hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna i. Anggiat ma ampe tu parsambubuan ni ompungkon di bagasan tingki on, gabe sioloi ajar, sioloi mudamuna tu jolo on, taringot di hata na uli, hata na denggan. Tulang na burju, ndang na adong nian sibahenonnami, tangkas dibereng hamuna sisiknami manang na songon dia. Alai parjolo ma hami manombanomba hamu rajanami. Ndang sundat pulung, nang so sangkop paliga rajanami. Ndang sundat somba ni uhumnami, nang so sibahenonnami so sadia. On pe amang tulang, nantulang, ro ma hami laho manombanomba amang pandenami, naeng manomba hulahula hami. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Na tiopan ni negara i dipasahat hamu tu hami songon parsituak na tonggi. Anggiat ma tutu angka raja ni boru di pangidoan nami tu Amanta Martua Debata, asa gabe na niula suna pinahan hamuna tu angka ari na mangihut sipasahaton ni Amanta Martua Debata. Olo, tulang, olo, tulang. Hami pe hula-hulamuta bolon, asa hupasahat hami songon mameme, i ma boru nami dohot hela nami. Molo tung pe holan hela nami dohot boru nami dohot simatua ni boru nami na boi tarpasahat hami, naung sude i ma hamu. Olo, tulang, olo, tulang. Asa ma porsiap nami mangido hami di gondang nami. Gondang mardalan, gondang mangaliat. Asa liat panggabean parhorasan sian Amanta Martua Debata. Laos dison husajoi hami ianakhon nami saluhutna. Baen ma amang gondang mardalan, gondang. nami. Emma tutu. Asa jujungon nami ma di tortor nami. Asa didok natuatua, tinahu ma mual tio, binahen ma tu panuhatan. Baen damang ma parmusik nami di hami, gondang sitiotio padao ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Hita parhobas. Asa dibaen jo tikar di jolo jabu di hasuhuton. Di hita parhobas. Asa baen hamu jo tikar di jolo jabu ni hasuhuton. Tingki on di na marlas ni roha hita, i ma di na manjalo pasupasu parbagasan di anakkonta sian Tuhanta marhite naposona i. Marhite i raja nami, ro do hami laho pasahathon turuturu ni sipanganon. Tung pe na tarpatupa hami raja nami, las ma rohamu manjalo, asa didok na Di hamu parhobas nami, baen hamu jo indahan tu pangula ni hurianta na adong di jabu ni Ompu Maulina. Jelas songon i do di hamu ianakkon nami Simanjuntak, lumobi ma di hela nami dohot boru nami, nang di lae nami iboto nami. Dison hela dohot ho boru, ro do hami hulahulamuna pasahathon dengke sahat, dengke siinum aek na tio, dengke simudurudur di las ni rohanta, i ma di naung todurhon nangkiningan hamuna tu bagas joro ni Tuhanta manjalo pasupasu pasaripeon parbagason i. Marhite i hulahulamu hami Tampubolon, hupasahat hami do i ma dengke sahat, dengke simudurudur. Anggiat ma sahat na uli, sahat na denggan di hamu, di hela nami dohot boru nami, sipasahaton ni Amanta Martua Debata. Lumobi ma di hamu saluhutna pamoruon nami. Mudurudur hamu tu dolok tu toruan, mangalului angka ningkot di ngolu siganup ari. Asa sahat hupasahat hami dengke sahat, dengke simudurudur on, asa jumpang didok na tua, sihitik ma siampahu, tangkolak pangarahutna. Tung pe songon on dengke sahat na boi tarpasahat hami, sai godang ma pinasuna di hamu ianakkon nami saluhutna Simanjuntak. Emma tutu, tulang. Hita ma saluhutna. Jalang hamu ma. Bere. Dison hami ro do tulangmu sian Tarutung. Paboa las ni roha nami, i ma naung jinalomuna nangkin pamasumasuon sian joro ni Tuhanta marhite naposona. Siala las ni roha nami, huboan hami dison dengke, bere. On ma nidokna dengke sitio, dengke simudurudur, dohot dengke sa. Na patuduhon holong ni roha nami tu hamu na marbere i. Jadi on pe hata ni dengke sidohonon nami tu hamu, sai tio ma mual tahunmuna tu joloan on. Olo, tulang. Suang songon i ma nang di dengke simudurudur. Rap mangudurhon anak dohot boru ma nian hamu nian haduan, bere. Da. Songon i ma dengke sahat, sahat ma na uli na denggan patupaon ni Tuhan tu hamu. Boti ma. Emma tutu, tulang. Jalang. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di tingki on, bere, dohot di laengku, marlas ni roha do hita tutu saluhutna, i ma di alana naung ojak dison keluarga na baru. Ro do. Naung taudurhon nangkaning bere nami tu bagas joro ni Tuhanta i di na laho manjalo pasupasu pardongansaripeon i. Alani di las ni roha nami, bere, dison ro do hami tulangmu mamboan dengke sahat, dengke simudurudur. Anggiat ma antong tu tingki na naeng ro, sauduran ma hamu tu dolok tu toruan di na laho mandalanhon keluargamuna. Jala anggiat ma tongtong gabe keluarga siboan las ni roha jala sioloi Tuhanta tu keluargamuna tu angka tingki na naeng ro. Antong tung songon on pe nuaeng dengke simudurudur na boi hubuat, dibuat tulangmu, bere dohot ito, las ma rohamuna. Antong dohonon nami ma songon nidokkon ni situatua, asa siingkit ma ninna sihompa, golanggolang ma ianggo pangarahutna. Tung otik so sadia pe nuaeng dengke na hubuat hami laho panganonmuna di tingki on, las ma rohamuna. Asa tongtong tambaon nami songon nidokkon ni situatua. Asa mardalandalan ma ninna horbo sitingko tanduk di topi ni robean. Asa horas ma hamu saluhutna bere nami dohot lae nami, iboto nami na manjalo dengke na huboan hami, horas ma tongtong hami na mangalean. Emma tutu, tulang. Boti ma. Emma tutu. Jalo ma boru, dengke simudurudur on. Angkup ni ulos sigodang rambu on, mudurudur anak dohot boru di hamu. Hatop hamu na dililiti andormu. Sai marlabui ma inang parsaulian di hamu. Marsianjuanjuan ma hamu. Boru hasian, ingot ma angka poda on. Angkup ni tangiang na marlinang i, haholongi ma inang helanami on. Tingki sonang manang susa boru hasian, marsiajarajaran ma di na hurang di hamu. Sai ro ma tua i tu jolomu. Bona ni hayu horas, marasarang ni satulang, burju ho marnatoras, jala marnatua-tua, paserep ma rohangku tu hami, silehon dabe i. Asa sai horas do inang, rap dohot helangki, sahat saur matua. Hami, ala godang dope utangnami tu raja i Tampubolon. Di hamu na mangkaholongi hami, ro ma hamu angka amang angka inang. Musik. Di hamu na tulangnami. Sitohang. Di hamu na tulangnami Sitohang. Didok na marngingi tu hamu na hulahulanami. Sitohang na sian Tarutung. Pariban. Pariban ni borunami. Son. hita, di hamu bona suhut nami. Marhite ulaonta di bagasan ni sadari on, las roha, tiur ari. Tu kapala desa na hudapot hami na di luat on. Marhitehite di ulaon ni kapala desa na hudapot hami na di luat on. Manjalo pasupasu parbagason sian Tuhanta marhitehite tangan ni naposo. Indon ma tu kapala desa. Anggiat ma hata ni Debata. Naung sahat tu kapala desa na tadapot na di luat on. Hamu di parrumatanggaonmuna. Disahaphon Tuhanta ma i di tongatonga ni keluargamuna. Na di luat on. Sude ma hami martangiang sian huria Gereja Pentakosta Resort. Asa anggiat keluarga na berbahagia hamu. Keluarga takut akan Tuhan. Na boi sipaihuthonmuna tu angka tingki na naeng ro. Horas ma hamuna, amang bona suhut. Horas ma hurianta marhitehite undanganmuna di tongatonga ni hurianta i, dison hupatupa hami do. Songon panumpahion sian hurianta na metmet di Gereja Pentakosta. Tung so sadia pe on amang inang, las ma rohamuna. Dipasupasu Tuhan ma on gabe manjadi berkat di hamuna tu angka tingki na naeng ro. Horas ma hurianta na pasahathon. Horas ma hamuna manjalo. Boti ma damang. Tu boru. Oke, oke. Ini ma sian hurianta, hupasahat hami ma tu resort. Tu hamu boru nami, boru tubu. Di hamu amanami dohot inanami, songon i nang pengantin berdua, ompung niba dison. Nga ro hami sian tongatonga ni hurianta na metmet i, i ma dongan ni inang, kaum ibu na adong di hurianta na metmet i. I ma mandok mauliate tu Tuhanta hita sadari on. Alai nga tulus be inang, nga tulus be amang na tasangkapi. Nga marhasohotan be sian mudanta. Jadi sude denggan basa ni Debata do i, sahilala ndang ala ni gogonta manang ala ni pambahenanta, asi ni roha ni Tuhan do i. Jadi ganjang ma umurmu inang, amang. Asa boi dope bereng-berengonmu. Sude pambahen ni angka tu ari na mangihut on nang angka pahompumuna. Gabe Tuhan ma di hamu hahipason tu joloan ni ari on. Songon i ma di ompung dohot di ompung boru pengantin. Burju ma hamu marnatuatua songon hata ni Debata nangkin. Unang marpisa. Unang holan tu simatua, tu inong niba bagak. Rap ma denggan hamu tu hulahula sian ompung boru, songon i nang sian ompung doli, sarupa ma tabaen. Unang tabedabeda. Jadi songon i ma, lumobi di hita hasuhuton, di hamu anggi doli nami, di angka upa suhut i nangkin. Ba dos ma rohanta, na boi annon na hurang, di hita tapadenggan ate. Ingkon sarupa ma baen hamu tu joloan ni ari on asa dapot hamu pasupasu na sian Tuhanta. Anggiat ma tumibu hamu dilehon Tuhan hagabeon di tubu ni anak tu ni boru tu joloan ni ari on. Jadi songon i nang sitatuatua naung tapatupa i. I laos i do hubaen hami sonari dison, na dos ni rohanta i. Hipas ma hamu mamangke tung sadia pe, las ma rohamu manjalo. Songon i boras na pir dison. Pir ma pongki bangunbangun pansalongan. Pir ma tondi mula manganhon i tu joloan ni ari on. Tiurtiur ma nang pansamotan. Jadi huboan hami di pujipujian laho mamuji Tuhanta di adopan ni Tuhanta. Sian huria. Oke. Haleluya. Tupa hurianta, baik sian hurianta resort, songon i ma nang kaum ibu na adong di tonga-tonga ni huria i. Pasahat hami ma tu hamuna, ampu hamu ma na uli. Pasahat hami tu hamuna angka amanami, pangula ni huria ni Tuhanta. Songon i nang kaum ibu, nunga las rohanami dibaen hamu tutu ende puji-pujian tu Tuhanta, dalanta mangido pasu-pasu sian Tuhanta. Tung songon dia pe, amang, inang, pangaladeannami di hamuna, sian Tuhanta ma na manggohi di angka sudena angka silas ni rohanta tu angka ari na mangihut on. Lam tu majuna ma hamu kaum ibu di hurianta i. Sai Tuhanta ma na mamasu-masu hita saluhutna. Botima. Rap dohot bona suhut on. Baen ma jo di hami laguna, endehon Amen Haleluya. Hami tu Debata Pardenggan Basa i, ala boi marhahipason hita, i ma hombar di undangan ni bona ni hasuhuton, sian hami PKK na adong di desanta Lumban Rang on. Di hamuna bona ni hasuhuton, di bagasan ni tingki on, mauliate hudokkon hami di undanganmuna, jala ro do hami dison, sian PKK, mamboan sipir tondi dohot sitatuten ni PKK. Tung songon dia pe amang inang, pambahenannami unang ma nilana i bereng hamu. Sian ias ni rohanami ma bereng hamuna dalan pangkorhonna i. Tuhanta ma na mangaramoti hita ganup jala di ito niba dohot di eda niba na marrumah tangga di tingki on, sai tor hatop ma hamu dililiti andormu eda. Gabe mabiar hamu mida Debata, gabe jolma sitiruon dohot keluarga sitiruon. Songon i ma hata sian hami PKK na adong di desanta on. Botima. Oh, ho kampung do tuson, goarna ma PKK. I do. Angka. Langsung ma. Dohot hamuna amang dohot saluhutna keluarga na hujumpangkon hami dison marhitehite pamasumasuon ni anak dohot parumaenmuna di bagasan ni sadari on. Di tingki on inang, dibereng hamu do hami ro sian anggota ni lansia, ndang piga halak hami inang. Alai tangiangkon hamu ma asa tung tu ginjangna umurnami dohot umurta hita saluhutna tu tingki ari na naeng ro. Dison adong hupatupa hami saotik sian dos ni rohanami inang songon pangurupi di hamuna. Parjolo boras pe. Huboan hami dison. Singkop ma tondimuna, las ma nang rohamuna manganhon da inang da. Jala pangurupionnami saotik tu hamuna, manang so sadia pe on, sai tu na denggan ma parlaona da inang da. Ba horas ma hamuna, horas ma nang hami saluhutna. Botima. Majuna ma hamuna, tarlumobi lansia, sai Debata ma ganjangi umur di hamuna. Manang na tu dia pe hamu mangalangka, tongtong ma diramoti Tuhan. Taringot ende pujipujian, sai dijangkon tondinami dohot ompung on ma i tu joloan on. Jadi amang pandenami, naeng masisalangan hami. Angka na matua, ke kiri, ke kiri, ke kanan, ke kanan. I ma laguna. Olo inang, olo inang. Ndang pola ganjang be dohononku ate. Olo, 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 masa tusat do i tesi. Punguan Las ni Roha. Jumolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, ala asi ni rohana do na mandongani hita, na mangaramoti hita sian ari na salpu sahat tu tingki on. Tarlumobi ma di bagasan sadari on amang inang, i ma di na mamboan anak dohot boru ni hurianta i tu bagas joro ni hurianta, di na mamungka pardongansaripeon nasida. Mangido hita tu Tuhanta, sai anggiat ma tutu pardongansaripeon nasida rumah tangga na denggan, rumah tangga na berbahagia di tongatonganta, tarlumobi ma nang di adopan ni Tuhanta. Mangido hita antong tu Tuhanta, sai anggiat ma tutu di keluarga nasida tumibu dipasahat Tuhanta tu nasida pasupasuna i, i ma di tubu ni anak, di tubu ni boru, na laho paturetureon nasida tu angka tingki na naeng ro. Suang songon i nang di hamu amanami dohot inanami, sai dilean Tuhan ma tutu di hamu hahipason, ganjang ni umur, dipasupasu ma hamu amang inang, dipasupasu ma nang hita saluhutna. Tung pe sogot haduan ianakkonta, manang anak dohot parumaenmuna, di na laho tu parserahan i. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan, dilehon Tuhan di nasida hahipason dohot las ni roha. Ndang pola ganjang be dohononku amang inang, sidohononku saotik di hamu ianakkonnami, i ma kedua mempelai, hata ni Tuhanta na mandok: Alai anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Amin. Manang di dia pe hamu antong annon sogot haduan, tongtong ma pasahat hamu dirimu tu Tuhan, asa Tuhan tongtong na mangaramoti jala na manjagai hamuna. Dison amang inang, di na ro hami i ma undanganmuna manang undangan ni halak inang parboru. Ro hami sian tongatonga ni ruas ni hurianta, huria parsaoran na uli. Ison huboan hami do i ma sipir ni tondi. Asa songon na nidok ni natuatua ma tutu: Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna tu tingki na naeng ro, suang songon i ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Dohot manang ulos manang aha pe nuaeng on di bagasan. Kado, kado, kado. Kado ningku ma. Las ma rohamuna, manang songon dia pe on, pangkorhonna ma jalo hamu. Horas ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita, botima. Saotik. Dilehon do di hita, i ma tiur ni ari di bagasan sadari on, i ma di pesta ni amongku dohot inongku di bagasan tingki on. Tuhanta ma tongtong na paujungkon ulaonta on di bagasan dame dohot las ni roha na sian Tuhanta i. Dison ro do hami sian punguan PKK tor hasundutan i ma Desa Siabalabal Sada. I ma songon manggohi gokhon dohot joujou ni hami hasuhuton i parboru. Dison ro do hami inang manggohi gokhon dohot joujoumuna di bagasan tingki on. Sai anggiat ma tongtong Tuhanta na markarejo di tongatonga ni ulaonta sadari on, asa mardalan di bagasan hatiuron saluhutna manang songon dia pe songon paradaton ni hita jolma. Di bagasan tingki on pe dison huboan hami do parbue pir dohot berupa kado sian punguanta i amang inang. Sai anggiat ma songon parbue pir i pangke hamu ma i tu dalan lomo ni rohamuna, jala tongtong dipasupasu Tuhan hamuna tu joloan ni ari on, jala suang songon i kado na huboan hami, tung songon dia pe kado na huboan hami amang inang, las ma roha ni badan dohot tondimuna manjangkon on, jala tongtong ma ditambai Tuhanta pasupasuna i di hamuna, tarlumobi ma di penganten baru i ma amongku. Sai anggiat ma keluarga na berbahagia hamu di jolo ni Tuhanta, na mabiar maradophon Debata Jahowa. Ai molo marpangunsandean tu Jahowa hita, ndang adong be hasusaan hita. Tongtong ma Tuhanta i mandongani hamuna, manang andigan pe hamu borhat tu tano parserahan i, Tuhanta ma na mandongani hamuna. Suang songon i ma di ho ompung dohot ompung boru. Tu ganjangna ma umurmu ompung tu joloan on, jala paihutihut pangabahan ni angka pinomparmu tu joloan on. Songon i ma, suang songon i ma nang di hamu inang. Tongtong ma tu sadana rohanta di pembangunan ni PKK na adong di torta. I ma sidohononnami, botima. Jala adong. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi di hamuna inanami parari Kamis dohot par-PKK, parari Minggu ma ra tong. Ala ari Mingguna do mar-PKK. Di hata na uli, Di ende pujipujian siluan arga i dipasahat hamu tu hami, sai anggiat ma tutu manjangkon tu dagingnami, manjangkon nang tu tondinami, hartonga ni jabu. I ma pangomposan hami, Amang, jalo hamu ma tortorta laho pasidungkon.